There are currently sightings of metallic spherical orbs or UFOs all over the world. Some of them have been also captured on video. Before you watch today's video, I would like to introduce you the slide, following very interesting facts.About so some of you probably saw a version orbs. Of this at the open hearing Although last month. These this objects is an overall, move faster than the speed of sound. Of all the cases that it we have seems to date, that while the numbers there's may have nothing like a flight device. Be that as it may, it is claimed that the objects sometimes become transparent or translucent. The Hillsite writes as follows. 世界中で現在金属型球形オーブ、つまり UFO が目撃されています。その一部は動画にも撮影されています。今日の動画を皆さんにご覧いただく前に、その金属型球形球体オーブについてこんな大変興味深い事実が指摘されていますので皆さんに紹介します。この物体は音速よりも速く移動するものの、飛行装置のようなものは何もないそうです。それはともかくも、その物体は時には透明あるいは半透明になるというのです。繰り返します。その物体は時には透明あるいは半透明になるというのです。The Hill サイトは次のように書いています。広林浜松市ジャパン June the 6th, 2023At a historic NASA briefing on UFOs, unidentified anomalous phenomena or UAP in government parlance, a key Defense Department official made a striking disclosure. Dr. Sean Kirkpatrick, director of a new UAP analysis office, stated thatU.S. military personnel are observing metallic orbs all over the world. According to Kirkpatrick, spherical objects account for the largest proportion, nearly half of all UAP reports received by his office. Critically, some of these objects are capable of very interesting apparentManeuvers. And it writes, Although the aircrew rarely observed the objects visually, a harrowing near-meteor collision marked the first time a naval aviator in Graves' squadron had observed one of the objects at close range. According to the pilot,The object appeared as a dark-colored cube inside of a clear sphere. As if to confirm, Kirkpatrick noted as a NASA event that translucent spheres are among the most commonly reported UAP characteristics. この部分が今日の動画の中では大変重要な意味を持つと思われますので、正確に翻訳してみます。飛行機の乗組員が物体を目で見る、あるいは目で観察するということは滅多にありませんでしたが、たまたま基地が攻撃されるという事件の中で、グレーブス飛行隊の海軍飛行者たちによって初めて至近距離でその物体をカメラで捉えることができました。パイロットによると、物体は透明な球体でしたが、その球体の内部に黒い色の
立方体のようなものが見えたと言います。この話を裏付けるかのように、カーク・パトリック氏は NASA 主催の会議で、半透明の球体が最も一般的であり、それが UAP、 つまり未確認異常現象の特徴の一つであると指摘しています、と。実際にその物体をですね、森の中で見つけて家に持ち帰った子供の話も伝わってきています。で、その子供の話によればですね、その物体はまるで生き物のようであるかのようだったと言います。そしてその物体の表面にはですね、様々な模様、姿、あるいは宇宙の様子が表示されたと言います。が、あくまでもその子供の証言によるものです。で、こうした事実を、聞いてですね、知ってですね、私はまず第一に思い出したのが、サルバトール・ムンディということになります。サルバトール・ムンディはですね、手の中に、いわゆる水晶玉のような、と言いますか、極めて透明性の高い物体を手に持っているのがわかります。それを皆さんにご覧いただきます。この物体を見て最初に気がつくのはですね、透明性が高いというよりもですね、まるでガラス板のようにですね、その向こうの衣服の模様をそのままこっち、手前の方にですね、透過して映しているということです。つまりこれは水晶玉ではないのではないかということになります。なおかつ、この水晶玉をですね、直径16センチと、もっとあるかもしれませんけども、16センチで計算するとですね、その重さがですね、ここで計算してみるとですね、3分の4かける半径かける半径かける半径かける 3.14 でですね、体積が2138立方センチメートルになります。その2138立方センチメートルにですね、水晶、つまり石英の、比重をかけてみるとですね、重さが 5.7kg になります。6kg になるわけですね。2リットル入りのペットボトル3本分の重さということになりますが、相当重い、球体ということに、水晶であるとするならばですね、重いということになるわけです。その6キロもある水晶玉をですね、このように、一人の人間がですね、左手で軽々と持ち上げることが、持つことができるかという、それは疑問の中でも小さな疑問かもしれませんけども、そういう疑問があります。で、もう一度この、水晶玉を見ていただきたいんですけども、透明度が高いというよりも透明なんですよね。衣服の向こうのラインがそのまま見えているということです。で、ダヴィンチの作品と考えるならばですね、例えば石英の水晶玉を描くにしてもですね、このようなミスをするだろうかということなんです。実際に球体のですね、水晶玉を通して向こう側を見るとですね、絶対にこのようには見えないということです。ということも考えに入れながらですね、すぐ動画を見ていただきたいと思いますけども、このサルバトール・ムンディが左手に持っているこの玉は、球体はですね、まず第一に水晶玉ではないのではないかということ。では何かということですけども、先ほどから紹介しています、透明にもなる球体 UFO の人ではないのかなという可能性も出てきたということになります。という視点で、どうか続く動画をご覧になってください。Salvator Mundi by Leonardo shows Jesus in Renaissance dress, giving a benediction with his right hand raised and two fingers extended, while holding a transparent rock crystal orb in his left hand, signaling his role as savior of the world and
master of the cosmos and representing the crystalline sphere of the heaven as it was perceived during the Renaissance. By the way, ladies and gentlemen, do you know a legendary story of two lovers, Orihime and Hikoboshi, who can meet only once a year on July the 7th? It is now called in Japan Tanabata or a Star Festival, and the day has been widely celebrated all through Japan on this day. Here is a story of it. Star Festival. July the 7th is Tanabata Star Festival. Once upon a time, God lived in the heavens. He had a daughter. Her name was Orihime, who was a weaver. One day, God said, Orihime, you are already an adult. You should get married. God found a good man for Orihime. His name was Hikoboshi. He was a cowherd who lived on the other side of the Milky Way. Orihime and Hikoboshi got married. However, they did not work and they were always together. God was really angry and then he took Orihime back home. Orihime wanted to see Hikoboshi, so she cried every day. God felt sorry for them and said, if both of you work hard, you can see each other once a year. Once a year, July the 7th. They meet on the Milky Way on the evening of July the 7th. Wishes come true. Every year, we write our wishes on strips of fancy papers on July the 7th, on Tanabata Day. People say your wish will come true on Tanabata Day. What kind of wish will you write? サルバトール・ムンディ、つまり世界の救世主という意味ですが、この人物がイエス・キリストであることについてはもう異論はないかと思います。ただ向かって右側、この人物が持っている丸い球体は水晶玉というよりは丸いガラス板のようなものだというふうには広く理解されています。で、そのガラス板の上にはですね、このように3つの点が描かれています。向かって右側の方には細かい点が描かれています。まあ、こういうところから星であるというふうに判断されているわけですけども、その並び方から私林浩司は夏の大三角ではないかと判断しました。右が実際の写真です。そして今矢印で示しているのが夏の大三角のベガ、またの名を織姫星と言います。そしてその下にミルキーウェイが
天の川ですねが流れています。左上から右下です。そしてその右下にあるのが彦星、すなわちアルタイルということになります。そしてまあ織姫と彦星は年に一度会うわけですね。そして左上がデネブということになります。この3つの星が夏の大三角を作るわけですけども、その形、まあ、当然似ているという言い方しかできませんけども、サルバトール・ムンディの絵の中に描かれている丸いガラス板と形が一致するということです。ただサルバトール・ムンディの絵の中に描かれている右上から左下へのラインが天の川とすると、その方向がいません。それで左右反転して傾きを変えて比べてみます。まあ、かなり苦しいかなという部分ですけども、こうしますと天の川の位置も一致するということですね。まあ、少し考えすぎなのかもしれません。まあ、このような形で1500年後のイエスはこの星座をサルバトール・ムンディの絵の中に示したのではないかと考えますが、元の位置に戻します。一応ここではサルバトール・ムンディの手に持っている丸いガラス板に描かれている3つの星が、右上からベガ、そしてその下がアルタイル、アールが抜けています。そしてデネブということになります。でなぜこのようにかなり苦しくともですね、私がそのように主張するかというと、そこに登場するのが七夕ということになります。織姫と彦星は年に一度7月7日に会うことができる。77という数字が出てきます。77というのは十一種ゲマトリア、シンプルゲマトリアによればですね、キリストを意味します。何か関係があるのでしょうか、ないのでしょうか、それともただ単なる偶然の一致なのでしょうか。そしてサルバトール・ムンディが手に持っているその丸いガラス板の上にですね、夏の大三角が表現されています。ベガが言うまでもなく織姫星、そして、アルタイルが言うまでもなく彦星ということになります。ここに描かれているのが星であることについてはほぼ間違いないようです。拡大してみますと星のようなものがさらに多く描かれているのがわかります。つまりこの3つの星は天空のどこかの星ということになりますが、私林浩司は夏の大三角ではないかと考え、またそのように結論を出しました。ただこの日本では7月7日に七夕の祭りを祝っていますが、隣の中国では8月7日ということになっています。しかし節句という概念を当てはめると77、つまり節句になるわけですけども、7月7日に七夕の祭りを祝うのが元からの正当な日ということになるのではないでしょうか。ともかくも細い糸ですが、日本の七夕とレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるサルバトール・ムンディの絵がこうしてつながったということです。言い換えると日本の風習伝統の中には底知れぬぬくもり、温かさ、そして謎が隠されているということになるのではないでしょうか。またそういう視点でもう一度日本の文化を宇宙的な視野から眺めてみる必要があるのではないかと私林浩司は考えています。 Bye for now.